Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәа реихшьаалара. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳдырраҭараҟны иалаҳкаауеит еиҳа зҿлымҳара змаз, ихадаз ахҭыс хадақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы: аҵара лашароуп, аҵарадырра лашьцароуп. Аҵаратә процесс ахацыркра алыршахар ауеит изыхәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаны. Ҳтәыла араионқәа рҟны ашколқәа шазыхиоу аҵаратә процесс алагара, Галтәи аҩбатәи ашкол адиректор иҿцәажәараҿы. Изакәанымкәа афымца ахархәара. Ирыцҵоуп аштабқәа русура аилкааразы агәаҭарақәа. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыра алархәны инеиҵыхыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Атәыла аҩныҵҟа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иалагало аԥкрақәа маҷ рырԥсыҽра, иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет анагӡашьа, апандемиа аамҭазы ибжьаратәу, иара убас имаҷу аусҭкылара, аҳәынҭқарра аҿынтә ацхыраара аҭара, атәыла ауааԥсыра атәанчахәы рызшәара. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара 2020–2022 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа уҳәа амш хәаԥштә аҿы иқәгылаз излацәажәоз азҵаарақәа рацәан. Аҳәынҭқарра Ахада агәынамӡара ааирԥшит напхгаҩцәақәак рганахьала рнапы иану аус анагӡашьазы. Аслан Бжьаниа иҳәеит, ажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа рҿы дара ишаадырԥшыр акәу аҭакԥхықәра, рҿаԥхьагьы дҵаны иқәиргылеит иаарласны урҭ рыӡбаразы. Ҳдырраҭара ашьҭахь шәахәаԥшыр шәылшоит аилатәара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа. Ишдыру еиԥш, ҳтәылаҿы иалагало аԥкрақәа инарымаданы иаанкылоуп аҵаратә процесс. Атәыла ахада имҩаԥигаз аилатәара ашьҭахь уи азҵаара инарҭбааны иалацәажәеит аҵара аминистрреи араионқәа рҵаратә ҟәшақәеи ашколқәеи рҟны. Акыраамҭа ашкол хәыҷқәеи аҭаацәеи арҵаҩцәеи ззыԥшыз аҵаратә процесс хацыркхома? Ари азҵаара иахьа ҳдырраҭараҟны тема хадас ишьҭаҳхит. Ишԥазыхиоу аҳҭнықалақь аҩныҵҟа аҵаратә процесс алагара? Ҳкорреспондентцәа иаздырхиеит анҵамҭа. Ахаш аҽны имҩаԥгаз инеиҵыху аилацәажәараҿы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит абжьара аҵараиурҭақәа ашколқәа раартразы аусқәа шеиҿкаау. Иара убас иҳәеит Аԥснытәи ашколқәа 100 аҵаратә процесс алагара ишазыхиоу. Ҳалагеит аусура Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети ҳареи. Иаҳҳәап, уажәы ашколқәа аусура иалагар, ҳарҵаҩцәа ачымазаҩцәа ҟалар, зықәра дуу, згәабзиара уашәшәыроу, ҳгәы иҭоуп аҿарацәа рыла рыԥсахра, уи аҩыза агәаҳәара алшара ҟалар. Аҵара шықәс ҳалагар, ҳақьым хада ишилҳәаз ала, етап-етапла ҳалагар ҳгәы иҭоуп. Раԥхьаӡа аус аҳаруеит ашкол 150-ҩык аҵаҩцәа ахьҭоу иҳамкәа. Уи ашьҭахь, ҩымчыбжь рышьҭахь иаҳбар, ҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы иҟалар, егьырҭ ашколқәагьы усура иацырҵарц азы азин раҳҭоит. Иаҳдыруеит, гәыԥ цыԥхьаӡа даараӡа ирацәоуп ахәыҷқәа ахьҭоу. Уигьы ишашаны гәыԥ-гәыԥла иахьынӡалшо, ма ҩ-сменак, ма мчыбжьык бжьыхны мчыбжьык аус ацаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ҳтәылаҿы акарантин ахьынӡарылаҳәаз Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа иаҵанакуа ашколқәа зегьы рформат ԥсахны аҵаратә процесс иахьынӡарылшоз иацырҵон. Уажәшьҭа аԥкрақәа рнаҩс уи шышьақәыргылахо дазааҭгылеит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа. Акарантин анаҩс шаҟа изыхиоу ашколқәа ҳәа ҳҳәозар, ақалақь аҩнуҵаҟа даараӡа ирацәоуп ахәыҷқәа, 8000-ҩык рҿынӡа аҵара рҵоит азыҳәан, урҭ ртәара, ргылара, иара анормақәа иақәыршәара аҽазыҟаҵарақәа амҩаԥгара иаҿуп ашколқәа зегьы. Школ цыԥхьаӡа хаҭалатәи иара расписание ҟаҵаны, аформа алхны, апрограммақәа еиқәыршәаны, иалкааны иҟарҵаз ала аформат ҳҽақәыршәаны ҳазнеир, ус акәзар, аиҵбыратәи аклассқәа, аиҳабыратәи аклассқәа ршаны, хымш-хымш бжьажьны ҳәа ҳгәы иаанагоит, убри аҵара аминистрра иахәаԥшраны иҟоуп, убриуа ҳадыргылозар, сгәы иаанагоит, усҟан иаҳа абри ачымазара аҽы ҳхы ацәаҳхьчап ҳәа. Егьирахь ашколқәа еиқәыршәоуп, ирыгу ҳәа акгьы ыҟаӡам иахьатәи аамҭа азыҳәан, иара ахәыҷбаҳчақәагьы убас. акызаҵәык апроблема ҳәа иҳамоу ҳәа сара сгәы иаанагоит иахьа. Иара ҳахәаԥшуазар, аҵара шықәс иаҳзаанхаз маҷуп, абри иалагӡаны, 15 мчыбжьы иалагӡаны ахәыҷы зегьы ирҵаны даҽа класск ахь иигара даараӡа имариаӡам. Убри азыҳәан ирҵауланы арҵаҩцәа ирылшо зегь ҟаҵаны, арҵаҩы еснагь ианакәызаалакгьы илшо ҟаиҵон. Аибашьра аамышьҭахь арҵаҩы данааи ашкол аҿы, иагьа ицәгьазаргьы, иагьа ибжьаҳажьзаргьы ихы адырҭәаауан. Убас сгәы иаанагоит уажәгьы ашколқәа аусура рҿынархар, ҳҭакԥхықәра ирҵауланы инагӡаны ҳахәаԥшны, ҳахәыҷқәа аҵара дҳарҵап ҳәа. Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа ишазгәалҭаз ала, аҵаратә процесс алагара иазыхиоуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аҿы иахьатәи аамҭазы аҵара рҵоит 1000-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Егьырҭ ашколқәа зегьы рҿеиԥш араҟагьы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи макьаназы ҭелла еимадоуп, онлаинла аурокқәа мҩаԥыргоит, аха алҵшәақәа маҷуп рҳәоит арҵаҩцәа. Ашкол аҟны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы иазгәаҭоу аусқәа нарыгӡоит. Аҵаратә процесс алагара акәзар, хымԥада ҳазыхиоуп, лҳәеит ашкол адиректор Валина Кучбериаԥҳа. Иахьа абри апандемиа ашьҭахь ашколқәа раартра азҵаара анықәгыла, уи иқәгылаанӡагьы ҳара аус аауеит, ашкол аҟны ҳаҟоуп администрациа зегьы. Аҵара апроцесс ҳалагар, ҳашԥалаго, ҳҭагылазаашьа 1100-ҩык ԥыхьа еиԥш изыҩналома, изыҩнамлома, ҳәарада, мап. Асанитартә нормақәа иазоурыжьыз узақәныҟәаӡом 1100-ҩык ахәыҷқәа ашкол иахьыҩнало. Убри аҟынтәи убыс ажәалагала ҟаҵаны иҳаман, дара аҵарадырра аҟынтәигьы ҳауит, мчыбжьык ахь фымш ахәыҷқәа ныҟәо, хымш алагарҭатә классқәа, хымш аиҳабыратә классқәа. Убри аԥҟара инақәыршәаны, аклассқәа 30-ҩык ахьтәоу, ҳәарада, ишаҭхо. Убри аҟынтәи ҳара алагарҭатә класс аҟны зынӡа иҳамазар 18 класс, финал класс ҳәа изышьҭоу, иацлеит даҽа быжь класск ианаҳша. Уа иҟалеит 25 класс. Егьырахь, зынӡа финклассқәа ҳаман ҳара 46 класс. Аиҳабыратә классқәагьы уаҟагьы ашара аҭаххеит, уаҟагьы бжь класск ацлеит. Зынӡа иҟалеит 28 класс ацҳҵар акәхеит. Ари ус имариаӡам иара расписание аҟаҵарагьы. Абас иара абри асааҭқәа реихшанҵа, аҵара шықәсан иҳамаз, нас амаҭәар заҟа аҭаху зегьы убырҭ ҳнарыхәаԥшны, ҳәарада, аҽаԥсахит. Асанитартә нормақәа инарықәыршәаны аклассқәа гәыԥ-гәыԥла иршеит. Убри алагьы алагарҭатә классқәа рҿы актәи асменаҟны 241-ҩык цоит, аҩбатәи асмена 256-ҩык. Аиҳабыратә классқәа рҟны актәи асменахь ицоит 397-ҩык аҵаҩцәа, аҩбатәи 300-ҩык. Аурокқәа 40 минуҭ ицалоит. Аҟәатәи 10-тәи ашкол акәзар, уигьы азыхиоуп аҵаратә процесс алагара. Ашкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа лажәақәа рыла, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ргәаҵԥыҳәан ашкол ахь ацара иазыԥшуп. Аԥкрақәа аԥыхны ашкол ашҟа ацара азин аныҟалак, ҳашкол азхиоуп, иахьынӡаҳалшо асанитартә нормақәа ҳрықәныҟәаны аҵара процесс иацаҳҵоит. Ҳашкол аҿы аҵара рҵоит 1095-ҩык аҵаҩцәа, 39 финкласс ахьыҟоу, абарҭ аклассқәа зегьы, 20 рҟынӡа, 20 иреиҳаны аҵаҩцәа ахьтәоу аклассқәа зегьы ҳшеит гәыԥ-гәыԥла. Ҩ-сменакны ишаны аҵара ҳалагоит. Асанитартә нормақәа зегьы ҳрықәныҟәаны хԥа ҳамоуп аҩналарҭақәа. Аҩналарҭақәа рҿы аҷаԥшьацәа гылазаауеит, аимедиаҳәшьцәа гылазаауеит, адосы ахәыҷқәа ршоурақәа шәаны, абас еиԥш аклассқәа рышҟа ҳнеиуеит. Ишдыру еиԥш, ҳтәылаҿы аҵаратә процесс аанкылан жьҭаарамза 15 2020 шықәсазы. Арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы азыԥшуп ашколқәа раартра, аха убри аан хырҩаҭатәӡам иалагалаз аԥкрақәа, иарбоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәалатәуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Қәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аҵара лашароуп, аҵарадара лашьцароуп. Ҳтәылаҿы иаанкылаз аҵаратә процесс хымԥада ихацыркхаргьы имариам аҵаҩцәа ирцәыбжьахаз арҵаратә программа ахарҭәаара. Аха ҳтәыла ашколқәа зыхиоуп уи азы иааиԥмырҟьаӡакәа аусура. Ишԥеиҿкаау араионтә школқәа рҟны уи аус? Ҳара ҳицәажәеит Галтәи аҩбатәи ашкол адиректор Ахра Кәакәасқьыр. Шәара хадара ззыжәуа ашкол аҿы шаҟаҩы аҵаҩцәа аҵара рҵо, насгьы абыржәы нас аҵаратә процесс аанкыланы иҟоуп, идыру нас амзызқәа ирыхҟьаны, уажәы ихацыркхар шәазыҟаҵома, ишԥаҟоу абри аҭагылазаашьа? Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ Леон иорден занашьоу Мураҭиа ихьӡ зху аҟны иҟоуп 36 финанстә классқәа. Иааидкыланы аҵара рҵоит ашкол аҟны 662-ҩык аҵаҩцәа. Ҳара аколлектив, аус зуа ашкол аҟны 92-ҩык ыҟоуп, урҭ рахьынтәи 73-ҩык арҵаҩратә еилазаара роуп, егьи иаанхаз атехникатә усзуҩцәа 19-ҩык, убырҭ зегьы ааилаҵаны, ҳара аҳәынҭқарра напхгара, аҵара аминистрра, аҵара аҟәша ҳаԥхьа иқәдыргыло азҵаара ҳаӡбартә еиԥш алшара ҳамоуп, ҳазыхиоуп. Уажәы ацәажәарақәа, нас аҳәынҭқарра ахада имҩаԥигаз аизарақәа рҟны, аилацәажәарақәа рҟны излацәажәоз ҳаргьы иҳаҳауеит. Ҳара ҳазыԥшуп конкретла ҵаны ҳаԥхьа иқәдыргыло. Анаҩс адҵақәа анҳаулакгьы, иаразнак аамҭа дук хара имгакәа, убырҭ иҳарҭо азҵаарақәа, мамзаргьы анормативқәа роума, мамзаргьы абри аԥшьгарақәа зҿу роума, рҽырыԥсахыр, ҳара убырҭ зегьы аамҭа мгакәа иаарласны, убырҭ ирышьашәало аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥганы, аусура ҳалагар алшарақәа ҳамоуп. Анаҩс иҿыцу ҳәа акагь ҟамлар, аԥшьгарақәа уаанӡа иҟақәаз нхозар, уи ала аусушьа ҳдыруеит, аус ҳаухьеит, уигьы ҳазыхиоуп, ҳахәаԥшып иҟало. Ус акәымкәа, дасу школцыԥхьаӡа иара аҭыԥантәи аҭагылазаашьа иахәаԥшны, шәхала ишәыӡба, иаҳа еиӷьуп ҳәа шышәҳәо ҳәа ҳарҳәозар, уигь ҳазыхиоуп, нас ҳаилацәажәаны аусура алагара. Аҵаратә процесс абар нас, 20-тәи ашықәс, аҩбатәи асеместри иара 20-тәи ашықәс асеместр, актәи асеместр ҿыци бжьажьуп. Убри аҵаратә программа шәара ахарҭәаара азыҳәан акыр шәымоума, џьара планқәак, шәгәы ишԥаҭоу? Сынтәа 2021-тәи аҵарашықәс ҳаналагаз, август 20 рзыҳәан арҵаҩцәа русура ҳанҭыҵ, ҳара ҳашкол апедагогикатә еилазаара аҟны ақәҵара ҳадаҳкылеит, иҳаӡбеит. Абри 2019-2020-тәи аҵарашықәс аҟны ахәыҷқәа ирымҵаз. Убри аҟынтәи убыс иҳаӡбеит абри актәи амза, абри жьҭааратәи аԥсшьара мшқәа, аканикулқәа ҳәа ззырҳәо ҟалаанӡа, еилацаланы ихымԥадатәиу, ихадоу атемақәа иҵыԥх иҳамҵаз дырҵаны, анаҩс нас аҵара ацаҳҵарц азыҳәан. Убыс аусура ҳаҿын, аиаша шәасҳәап, иҳалшеит абри жьҭаара аҟны абри ҿыц иҳалаҳәаз акарантин ҟалаанӡа ҵыԥх иаҳа ахәыҷқәа ирымҵаз адыррақәа роуртә еиԥш иҳалҳаршеит. Абри ҳара ҳазыхиан, анаҩс ушьҭа абри аԥсшьара мшқәа рынахыс аусура ҳанҭыҵуа, ахәыҷқәа ушьҭа атема ҿыцқәа ҳҳәап, абри дара иахьтәоу акласс, абыжьбатәи аҟнытәоума, аабатәи аҟноума, аҩбатәитәоума, дара ркласс иашьашәало атемақәа рҵара ҳазыхиан, аха нас ижәдыруоуп, ҿыц еиҭа абри аҽкчымазара иахҟьаны, ҿыц акарантин ҳаларҳәеит ашколқәа зегьы рҟны, убри нахыс, нас аусура ҳәа уажәы нас Аԥсны зехьынџьара еиԥш ҳаҟныгьы аусура цоит, иҟоуп, иаҳҳәап, онлаинла аурокқәа мҩаԥызго, уи уажәы ашкол зегьы еилыршәада, зегьы онлайн аурокқәа мҩаԥыргоит ҳәа сҳәар шәызжьеит, хымԥада ҳара аусура ҳанҭыҵлакгьы, абри аҩыза алшара Анцәа иҳаиҭар, аҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, амни ҳара ҳахьаанкылаз атемақәа рынтә ҿыц ҳаиҭалаганы, убри асабшамш ҳхы иархәаны, аԥсшьара мшқәа ҟамҵаӡакәа, мамзар зынӡаск иркьаҿны, насгьы абри аԥхынтәи амзақәа ацҵаны абас ацәажәарақәа иҳаҳауа рыла иҟалар, сара сгәы иаанагоит, аҵарашықәса еиқәҳархартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа. Шәырҵаҩратә еилазаара нас роума, иара ахәыҷы, ашкол хәыҷқәа роума, иара ачымазараҿ зхьыз рацәаҩума? Абри 20 шықәсазы, абри хәажәкырамза азыҳәан ианеимдырпыз нахыс, нас абри нанҳәамза аус раҳҭыҵаанӡа абри аҽкчымазара зцәа иалалаз, сара ҳара ҳарҵаҩратә еилазаара, мамзар ҳусуцәа ҳәа сара аҩыза информациа сымаӡам, сара амониторинг шыҟасҵозгьы. Аҵара шықәс ҳаналага нахыс, нанҳәа мза 20 инаркны, жьҭаара 15-нӡа уҩыза абри абас ишьақәырӷәӷәаны атест ла ишьақәырӷәӷәо ачымазара зцәала ҳәа уҩыза информациа сымаӡамызт. Ус зцәа нас чымазарак алалақәаз аҟан, нас аӡә димҳәеит, аӡә димсеит, ари аԥсҭазаароуп, уаанӡагьы ыҟан уҩыза ковид 19 чымазароуп ҳәа шьақәзырхоз афактқәа ҳамаӡамызт, аха иара нас наҟ-наҟ абри нас, иудыруеи, машәыршақә иара акәызар, анцәа умҳәан, абри нас иҵегь имҿиарц азыҳәан ҳәа, убри ахәыҷы иара имоу ачымазара ицәа иалаз илҵаанӡа, нас абас аҭаацәа ҳрацәажәаны, ҳаилибакааны ахәыҷы аҩны дҳартәон, нас анализгьы ҟаҵаны, аҭак анаҳзааилак, нас уи ачымазара шакәым ахәыҷы ашкол ахь аныҟәара ҿыц деиҭалагон. Арҵаҩцәа рганахьалагьы убыс иаҟан, аӡәгьы уҩыза дҳамбалацызт. Абыржәы ашықәс ҿыц аламҭала азыҳәан ҩыџьа рҵаҩцәа, ҭаацәак иатәу, аиҳәшьцәа, убырҭ рцәа иалалан ачымазара ишьақәырӷәӷәан, тестла, анализла, абри аҟароуп, мамзар уаҳа уи зцәа иалоу ҳәа аусура аҟны аӡәгьы сыздырӡом. Егьи аҭаацәа рганахьала исмаҳаӡац, ахәыҷқәа рганахьалагьы исмаҳаӡац. Имаҷҩума ахәыҷқәа класск аҿы, нас иду аклассқәа ҟалар, урҭ реихшара, нас уҩыза адҵа ақәгылара ишԥаҟало аҭагылазаашьа? Иаҳҳәап, 19-ҩык, 20-ҩык иахьреиҵо аклассқәа даара имаҷуп. Иаҳҳәап, 17, 18-ҩык ыҟоуп. Хԥа-хԥа класс ҳамоуп, А, Б, В ҳәа иҟоу аклассқәа. Сынтәа ашықәс ҿыц, аҵара шықәс ҿыц ҳаналагаз, абри 20-ҩык, 18, 20-ҩык иреиҳамзароуп ҳәа ирҳәо астандартқәа ҳрықәныҟәеит, иаҳшеит аклассқәа, ҩба-хԥа класс ахьаҟаз, 18, 20-ҩык иахьреиҳаз, ҩба-хԥа класс ҳшеит. Аха уажәы апрактика ҳахәаԥшын, ахәыҷқәа ишын 20-ҩыкгьы ааӡом. Иаҳҳәап, иахьа ҩыџьа агуп, уаҵәы хҩык агуп, уаҵәы иаақәамыз иахьа иааит, иахьа иаақәамыз уаҵәы ашьҭахь имааӡеит зҳәаз еиԥш, 20, 25-ҩык ахьыҟоу ахәыҷқәа аидыхра аҭахны иҳаԥхьаӡаӡом, избанзар усгьы класск аҟны итәоу 20-ҩык иреиҳаӡам амш аҩныҵҟа. Аха иаҳҳәап, аҳәынҭқарра анапхгара, асанитартә ҳақьым хада лабжьгарала аҵарадырра аминистрра ақәҵарала, иаҳҳәап, иҵегь 15-ҩык рҟынӡа инагатәуп рҳәаргьы, аҳәынҭқарра ҳара уи аклассқәа аус зуа арҵаҩцәа рџьабаа хәаԥсашәара ҳазыхиоуп, аҟәрышь иаҭаху, афинанстә ацхыраара иаҭаху, инацҵаны, дополнительно ҳәа ззырҳәо аԥшаара ҳазыхиоуп, шәара иҟашәҵа ҳәа ҳарҳәар, уигь ҳазыхиоуп аҟаҵара. Шәара абри аҵара ианалага, нас, ишәымаз, нас, убри шәзықәныҟәоз асанитартә нормақәа зегьы ааидкыланы, алҵшәа иуит ҳәа иазышәыԥхьаӡоит, сгәаанагарала, ус аума ишыҟоу? Хыхьчара азыҳәан иҟаҵоу абжьгарақәа, аметодқәа ҳәа уанрықәныҟәо, хымԥада иахәоит, уи мыхәашьа амаӡам. Насгьы ҳара абри аҵара шықәс ҳаналагаз, асанитартә ҳақьым хада Скорик лабжьгарала аиҳабаратә классқәа, аиҵбыратә классқәа еиҟәшаны рыҩналарҭақәа хаз-хазны иҟаҵатәуп, егьуп ҳәа илҳәаз, убырҭгьы ҳрықәныҟәеит. Ҳара аԥшь еихагылоу змоу ашкол аҟны аус ҳуеит, актәи, аҩбатәи аихагыла аҟны алагарҭатә классқәа аус руеит. Иҳамаз алшара ҳхы иархәаны, аусуцәа ҳамчала актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи еиҟәшаны иҟаҳҵеит. Иаҳҳәап, аҭагылазаашьа аҽамԥсахыкәа, нас, зынӡаск иҭышәмынтәалакәа, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уаанӡа еиԥш иҟамлакәа ҳаԥхьаҟагьы абас еиуеиԥшым аԥкрақәа рыла аус утәхоит ҳәа, анцәа умҳәан, ирҳәаргьы, ҳара уигьы ҳазыхиоуп, избанзар, сара сышкол хаҭалоуп сызлацәажәо уажәы, абыржәы ҳара ҳашкол аҟны аус ахьызуа, анапхгара ахьасҭо ашкол аҟны, аҳәаанырцәтәи аиҿкаарақәа рфинанс цхыраарала актәи акорпус, нас 10-тәи корпус ҳәа ҳазышьҭоу аиҭакшьақәыргылара иаҿуп. Убри ианалгалакгьы ҳара планс иҳамоуп, абри аналагарҭатә классқәа зегьы убри акорпус ахь рыиагара, уа ҩеихагылак ыҟоуп, 20, 24 уада ыҟоуп, аус зуа, аус ахьууша. Убра иҟалоит иара аус зуа алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа, урҭ рзыҳәан рхатә уада усурҭа, абри арҵаҩцәа руада учительски ҳәа зышьҭоу, уа хазы иҟалоит, уа хазы иҟалоит ахәыҷқәагьы, алагарҭатә класс аҵаҩцәагьы. Урҭ рыҩналарҭа хазхоит, рашҭа ҭаларҭа хазхоит, рыхәмаррҭа, ркрыфарҭа зҳәаз еиԥш хазхоит. Арахь иаанхо 50-ҩык рҟынӡа арҵаҩцәа, урҭгьы убас хазы хыбрак аҟны, урҭ дара ахыбрақәа еиҿаԥшьуп, анаиааирҭа ала ацҳақәа рыла, аха ҳҳәап, аҭагылазаашьа мҩаԥаҳҵартә еиԥш алшарагь ҳамоуп. Атема иацҵо, жәабран мза 5 рзы Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба аилатәара мҩаԥигеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр, асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик, иара убас араионқәа рҵаратә ҟәшақәа рхадацәа алархәны. Уаҟа ирзааҭгылан ҳтәылаҿы аҵаратә процесс ахацыркразы иҟоу алшарақәа ртәы. Ограничительные меры заканчиваются 10 февраля. Если мы будем понимать, что система готова, какой-то срок для общего контроля и дополнительной проверки этой готовности, вот надо нам взять, я ещё раз повторюсь, что в том числе я лично и мои коллеги по кабинету министров тоже будут активно осуществлять вот этот мониторинг по уровню готовности школ в районах, в городе Сухум, ну и так далее. Только тогда мы можем предложить президенту принять такое решение. Мы должны все вместе дать окончательное предложение, сказав о том, что система на этом этапе готова. Я предлагаю вначале поэтапно снять все ограничения с детских дошкольных учреждений. Почему? Потому что там ситуация намного легче и проще к запуску. Затем предлагаю к запуску подготовить малочисленные школы, где есть возможность всё сделать так, чтобы наши детки ни в коей мере не передавая, они будут передавать друг другу эту инфекцию, но самое главное, чтобы они её не передавали пожилому контингенту, именно группе риска 65 и плюс. Приоритетным является образование. Если мы справимся все вместе, все усилия приложим в этой сфере, то, возможно, речь станет потом о снятии ограничений с учреждений культуры, общественного питания. Но если мы не справимся, ну, обратно теперь и образование потом будет закрыто. Зачем? Мы к этому должны подходить. Поэтому, опираясь на ваш опыт, на вашу ответственность, профессионализм, мы сегодня постараемся выработать основные такие направления и выслушаем ваши предложения, как может быть организован учебный процесс. Ситуация, мы предлагаем возможность открытия дошкольных общеобразовательных учреждений, как выше сказала Людмила Вильбертовна, и малочисленных школ. Соответственно, мы определили число, это 150, не более 150 учеников в одном здании, в одной школе, которые могли бы выйти на учёбу. Таких школ у нас 105. После того, как ситуация будет также стабильной и в целом в стране цифры будут положительны в плане динамики, мы предлагаем запустить и более крупные школы. Их 50 вместе с интернатами и частными школами, да, я говорю в целом по стране, мы могли бы запустить шестидневный режим работы общеобразовательных учреждений, кроме дошкольных. Соответственно, мы не видим необходимости работы детских дошкольных учреждений в шестидневном режиме. Соответственно, по обеспеченности района нас информируют, что они готовы. Нам надо сократить количество детей в классе. Хотят этого родители, не хотят. Мы не можем рисковать жизнью и здоровьем наших педагогов. У нас уже определённое количество ушло на тот свет. Поэтому, да, мы потеряли очень много времени в учебном процессе. Но если мы здоровье считаем нашего взрослого поколения приоритетом номер один, мы должны всё сделать возможное, нравится там или не нравится, мы должны это выполнить, сохранить здоровье. Просьба, соответственно, к директорам школ, к первую очередь убедить старшее поколение соблюдать все меры. Если они готовы найти замену себе, мы только будем это приветствовать. Если возможно, по районам где-то частично проводить дистанционное обучение, обязательно это делайте. Большая благодарность особенно педагогам, которые ответственно подошли к своему труду, к своему долгу перед Отечеством, перед детьми. Таких педагогов отметим от лица министра. В частности, мы сделаем этот жест благодарности тем, кто действительно занимался еженедельно или даже каждый день с детьми и не оставлял их без внимания. Жәабран мза 6 рзы Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Тҟәарчал араион даҭааит. Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәо ауааԥсыра рыԥшааразы иаԥҵоу аштаб аусура аилкааразы. Тҟәарчал араион аҿы аоперативтә штаб иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны имҩаԥнагаз аусурақәа рылҵшәақәа ирылацәажәон аиԥылараҿы. Аштаб анапхгаҩы, Тҟәарчал араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Владислав Аршба иажәақәа рыла, араион аҿы аштаб аус ауеижьҭеи амаинингтә фермақәа ԥшьба ҿыхуп. Иааизакны иуҳәозар, зынӡа 18 амаинингтә ферма русура аанкылоуп. Урҭ рахьтә ф-обиектк рҟны амаининг азы мыругақәа зынӡаск иқәгоуп. Афымцамч ақәыӷәӷәара 5 мегаваттк рҟынӡа иахьыларҟәтәыз, аштаб аусурақәа рыбзоурала ақәыӷәӷәара 6 мегаваттк инареиҳаны аиҵатәра рылшеит. Аштаб аусура иахьа ижәбоит ишыҟоу, алҵшәа амоуп. Ара ирҳәаз, ишырҳәаз, убыс аусура цоит, иаанкылоу амаининг аусурақәа ыҟоуп. Ацифра хыхьынтәи иаарышьҭуа, ирҳәо аҟынӡа илашьҭуп, иҟоуп, аусура иаҿуп, алҵшәақәоуп, исҳәо. Ҳаԥхьагьы шацәатәу ганы сыҟоуп, ишынаҳагӡо аусқәа ҳаԥхьа иқәгылоу адҵақәа. Изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәо рыԥшааразы иаԥҵоу аштаб анаҩсгьы аусура иацнаҵарц алшоит, аха ацхыраара шәҭаххозар, хымԥада ҳшәыдгылоит ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Тҟәарчал процентла абри храионк аԥхьа игылаз иреиуан. Аха иахьа аҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟоу, уи нас ибзиоуп, уи аштаб аусура бзоуроуп, аусуцәа, аенергетикцәа, азакәан ахьчаразы аус зуа МВД зегьы убарҭ шәусура акәхап. Акызаҵәык нас сара иацы ахәылбыҽха еибаҳҳәоз ала, аҳәынҭқар ахада аҳәара ҟаиҵоит аштаб аусура ԥсыҽымхарц. Ари иахьа ибзиахеит, уажәшьҭа апредел ҳаит ҳәа уи ҳаҟәыҵыр, нас уи ҳа ҳаԥсихологиа ус иоуп, уи нас еиҭа иаҳгьежьуеит, еиҭа ҿыц ҳалагар акәхоит. Уи, ари азакәангьы апарламент аҟны иҟоу уи џьара аӡә дыкны, аӡәы икы имаҳхында иҟаҳҵанда ҳәа акәӡам, убригьы уи хәыҷык дыннакылазароуп, ауаҩы, аҩны аус зуа акаҿазкыз ишиашам идыруазар, уи ашьҭахь иааины иаркны ишцо идыруазар аасҭа, имырхра шауа идыруазар, нас ма даҽа уск ала, закәанк ала ишизныҟәо идыруазар, иаҳа ҽакала дазнеиуеит, ҳауаагьы лагаӡам, уи зынӡаск ус иҟоуп. Убри аҟынтәи уи азакәангьы иахьӡап, нас егьа мчыбжьы иаауеит. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа инаҵшьны иазгәеиҭеит, азакәан еилагарақәа ҟамларц, аферма зтәу аԥшәмацәа амаругақәа дырҩегь иаҿарымкырц азы аштаб аусзуҩцәа есыҽны агәаҭарақәа шымҩаԥырго. Иара убас иҳәеит, иахьатәи аамҭазы араион аҿы аҭагылазаашьа акырӡа ишҭышәынтәалоу. Анаҩс аиԥылараҿы иалацәажәеит Тҟәарчал араион аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Уи инаҷыдангьы Беслан Џьопуа еиликаауан аԥкрақәа анаԥырхлак ашьҭахь аҵаратә процесс амҩаԥысшьа шеиҿкаахо. Иахьа Тҟәарчал ақалақь хәыҷык еиӷьхеит аҭагылазаашьа, ачымазаҩцәа ракәы зыхьуа, имаҷхо иалагеит даараӡа, уа ҳара ашкол иаҭаху абарҭ нас атемпература зларшәугьы убырҭ зегьы ҳахиоуп, иҳамоуп, иахьа ирҳәар ашколқәа, ахәыҷқәа ашкол ахь ицароуп ҳәа ҳазхиоуп, ахәыҷқәа ашкол цартә еиԥш. Беслан Џьопуа иазгәеиҭеит, ашколқәа русура иацырҵаргьы, ачымазара анаҩс аларҵәара амоурц азы аԥкрақәа рықәныҟәара шхымԥадатәиу. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абас иҟан амчыбжь азы имҩаԥысуаз, иалаҳкааз ахҭыс хадақәа. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.